sobo buna murocha se studio litukeriga lya tichirimo stari kibiri cyo mutenyi okabero mwaka o 2026 tuyariganira kegima anene mono sobo podcast TV rinde onyara kubakogoswa ime yo muroberyo habwase anene mono ekirenge keneri tkolya rero tukukwanira amange ayuarengete the promises Janyar kwa chiwikira nasi kaunti ya Nyamira. Mheshimiwa karibu sana ime ye TV en sobo dikirie kamera elio ime ye TV en sobo dikirie kamera elio kwani abantu banyamira boigo obatebinga nainde igonde ngochikobori bogambi ase county eyo ase kirokyo bogabana yeah. Karibu sana ime yo morobirio we unka na boigo chora barai imaite no bwato murai no bwato mugavano no bwato mubungo no bwato mu MCO andake kidogo chira the promises chira barai mbono ngutenna se ubugavana asenge jabagambi baito amatuka mange niko bagocha before chikura chitarakwa bataye abantu ninje mbarosere chinyagitari ninje mbarosere chisukora chibese ndabanyasomya abana babo lakini kero chikura chiakiru abantu akira basoira obisi bankire wikirania amagania ari abantu rogose county yete sigite sekregento ochaka magendera na kiregento keri umwana inchi atagete county ya Nyamira ya failure nabagambi bororo mushime watebirenga county ya failure abarai ba failure andake njebune kerengere kiane do you think no mwana inchi goso mwaki ekura nere ngo failure because okonyara lakini onyoro monto nando ira ni bwase kirogo don't you think andake omwaki kura nere ngo chare orara kidogo maito mwaki kura tingo nyara kumubekera magoso egente gatangani si eleveyu bono mbache bache nerugwe yam orocho monto kurara ni chara ocho mwe 1000 nende strategy yabire yakorega basa chire cash edaba aba nanchirende se metese emechandere bawetera onyoro wakire kura bobe lakini nakie nere sababu tu achakire kotebya abantu baito banyamira mapema igana ki etutete toba monta yomborti ngayo mbugambi igana ki etutete toba monta yomborti ngayo mbugambi kitete kobor kwa nini asengenjo eba tole judgment kwa nini asengenjo eba tole judgment over musiyembo ente kobor kwarare oro kijana geke nubwate kero bwente kobor kwarare oro kijana geke nubwate kero geto bwente ko chakera na kibone oyise kurigereye generation yetu ikresa yi na kibone oyise kurigereye generation yetu ikresa yi ebijana byemukire na njibino yomo bonkataba na asengenjo emechando igo Kenya ngima andonse notara no matter abantu barura bune Nyamira county nero tago tebe bono njumne kijana kiri kebure county re Nyamira na ende na kindere county re Nyamira na ro mechana gendo ngie monta ontena chakira asigete njo uwezo yane na experience kiane no kugani chakira asigete njo uwezo yane na experience kiane no kugani kuane na nugotaka uchinchia abantu baito emechande bawetera ekiro gike kyobo emechande no busoko tubwate se county ya Nyamira onde tayo tamati busoko tubwate se county ya Nyamira edine nyago tema konye solve wakwanire gabo ya semechane mubwata se county ya Nyamira I just say njeti mighty mechara ntubwate chisemi that is education ntubwate health ntubwata bakulima nkolera inada watsi mechandere Nyamira kuchakira buna wate aboboremi kuchakira amasomo kuchaka chipara oenda chinyagitari mechande yons pinere abayiburi baito bayiburo rokongorwa gusi Nyamira ere included nabantu bakorega sana nchakire amangane abagambi baito abachoruse myake yons bachoruse county ya Nyamira mbari ko prioritize education mbai kwenana chi resources jiri banyorire edinde banyako korengera di mampi bono that's why kento kuchaka se ECD abana ngo chibari chiskuru ekoma konyore birasi biya abana amba ebakonda umuntu senje butaka inka onde skuru kwanyora ninjara tamwanta tari chiskuru lakini nende kwanyora nene chi ECD class
worst thing kia makoba abarimu ba ICD abantu bawachi babasekerere mbaiko bairana n'abantu babanta koirusi serious ba guchigas chire permanent and pensionable. So bono those are the things obwente guchakira keroro mugambi because ari no to arwete osikuri abantu abange bagusitore very intelligent tura abantu abangaini lakini kwa makonyara amasomo itas so egente ketangani emechande ye ase gochiaba ase ngenjo e county ebwente ku train abari mwaba ose no okay ambari train universities colleges so igwente ku employ qualified abantu bare qualified osomi abana aba mate osomi nasa nigente ekongusana timeti inkurata obwati omwe na temo nimbuka to muisho nanga chikota makomosomi nganya komosomi mtenga ga chagansora bone gomete to bwate competence based curriculum bone squeeze ko competence based education CBE to bwate abukudu aye kwa maite permanent inde na barabaka bako ende gasi na ibago ba committed ba nya somi abana ikine ngente kemo account yete ya failure haya wachire woniga mate no ngente na kwanita sikete kikera ko divert gisebintu bi wono kokorete program ya keep abana because abana aba na bataka na baranyore eno ngori ngonyo bare chinso mwana ora ire ne generation eto na wote ne ngao eta generation ya rongori by the way one ibintu bine that's another one ba failed osikuri ECD classes to bwate second Nyamira igo ibire pathetic condition ibine binte another way account yete ko ego fail as education chipasari kana renge university eto ko nganganere pasari ya 1000 nende kwari no bono those are the things bodo bana ba education also ko genda mangana health amangana chinyakitari ene chinyakitari sai to konya mario ko panado no panado sikuisi abantu bachake kugura ugutu mugenda gore panado pain killer aya also ko genda condition asenjo chi condition chinyakitari also nyakitari chire congested chire very congested bono kwanya uso muntu pneumonia igabikino kokoreru use liver transplant bono kwa makonyo chi infection they don't care ibakuba umurando because they want kwabo singinjo e county ya failed use leaders baito bakoreki ba failed mbaiko na bitanda bisa ine aya chi no na hygiene nyakitari aya qualified nurses go say doctors go say clinical officers mbai saini korre so those are the things bono bigo chibiara to bororo ende kwata bayaya ase tu kire county ya Nyamira 20 kwendra go itara mangana ngabnayo yeah tukwanire sana gokonyoranga abantu bakurira chipara karangu na chipara mheshimiwa Abednego by the way mo ligerelia muna natika ukumanya no mheshimiwa Abednego maina kurwase county ya Nyamira uyu gucha kurwanire kero kyo bogavana sobo cholyo bonene burachi gokoreka omwaka bwekiri bwibere 2025 nebere muna muroche maiga ase omorobiru yoiga emambia gose omo baso orero chitariki chibere cy'umutenyi okabere omwaka o 2026 mheshimiwa karangu kwanira mangane chipara numaite epara nere gokonya umurimi epara no bado omwana oyo kwana gweta gusonde bwensi agweta aenda achigwikira amasomo epara nera gweta achikuriyo bugwenia epara nera gweta chokoraki yani epara ndio kila kitu tukwanira mangane chipara wewe utaenda kuwa boss ase chibunge inye chirase county ya Nyamira ngo kwa na North Mugrango ngo West Mugrango ngo nere Borabu ngo nere ere nebire North Mugrango West Mugrango Borabu ere linkari kwewa na Tuwate North Mugrango na West Mugrango tuwate na Borabu no guchor koba na tuwate na Kitutu Masaba yes tuwate chi constituency nye guchor koba ebusi ye chi constituency chiga inye chi constituency chiga inye chiparanchiroro chi county gasi yao no kurigiria se pare bona to koreki oyigora abantu chipara beti chae cyabo abantu beti amatunda abo abantu beti amauga bana squeeze nari Nyamira amauga ntu apata by retram yes ngo kwana dole chipara ni maitenga ngwete para kwa mnyago ikaga ya andake what do you think, are you satisfied?
and if not ngio wanetige ko difference osengi orachi gokora omaite kere county church agete onto abatu mugakanyagarama igende kemete na narage kwanire into kire mugakanyagarama kiro kiakorete may so rest in peace na igorete chipara sana at least na ukwa kora chipara na korete na igorete para una wata banero kirigento na wa company para na connect na agriculture para na connect na chinyagitari abantu rabange bakura senje guteka nyagitari senje chipara chechi chimpe so para nerera gereno na economy koreki ekine asenje para no bakwata abakurima abaremi bayimuke chayao banyire tundubari econ time so mate ebintebi abagambe baito se leaders baito by korengerere kusino bonko boko ba tindi ko understanding because quality of product gose mna bantu anya complain gore chae bonus ya chirenke igento go chikogera bonus yende igoro ne quality ye chae murimi atorire murimi yero gwatia machikaye bya matabire ne nkoro ngigo chiki affect quality ye chae quality ye chae uchi aba affected asengenjo umurimi yero torire chae oirire tundubari bwetwekire oirire bakitundubari umanya koganye gari 8 hours echae no anyebegete gari egento echae no anyebegete gari igo kunya e affect quality yae by the time go cha egari go cha kwana sinje parere mpe yachi weta usin matanyambira ne mpra yoka usegusine mpra yoka by the time go cha wike factory echae quality ya correct yake so no mugambi o charity abantu baye very crucial nendo very crucial o want to make sure ki ko open the chiparechi kwaro chibe pass putina chigali china weta smoothly erindo mukurima ga kurusi cha ya bonus isaine ekinegente kemo pare na whatever abantu abangu sikurigire nyamye chipare chire chimpe umuntu orwara emergency umuntu twade heart attack chinsabwa time ago ikunyamira okure na ende ine reason ya mengo tara kile kimugambe taro cha senja chipara ta process wono usabire chimocha chinyinge erinde abantu aba sinjo kukwabere goro nabantu uko senje chinchera chimpe je bantu de kunyagitari bija wono akandora the best thing yara kano kota yabantu no mu president ki njenga chimocha ri asenje de gutindika abantu abajure mocha wono kina muna nche bednego kijana umuntu ubwate enkoro y'abantu baitu banyamira nendo umuntu value obogima asenje ne health care ande nigonda encourage nigonda ende ko make sure na kina bike resources enough resources chikiri so kero collect the revenue kachwa sikuru national government no kero ko bwanza ko bika development budget specifically kere bese ke bike separa tigagende para waziri na bika separa qualification kiabwate nende inarere tikokore gasi. So those are the ebintu ko make sure na bwatiri nena rosi chiparanda igoro nyamire ichira abe ekone igontete kurigiria abantu bakuri botene gijana keria bednego iga soto bugambia kanyara gotorose chipara ne that's another second priority kana be education and health yeah. Mheshimiwa ndake mbaro bakuburinga ine mheshimiwa ekarwa twachaka murobido yiga inside kyokorwa nandi kaigwa somete nanda bane mbaro babiri personal tima itira kirende nari tokora litika kidogo aba toliponsi murige tukurwenya account ya Nyamira na nateba na introduce amerita na bedneo maina ngobondo bugabara wa Nyamira nchenkuru ngubire North Mugrango constituency abukira ward abu nongubire lakini namenyere nende West Mugrango for long nchena nasomerto bugimo bokongu sana as this wali kwa mpoli tindaira na abantu baramanye life story yane nchena nasomerto bugimo obubenda obokongu nende bukagana ngasoma chisukuru chinyingi sana erizo na yako somba chisukuru chinyingi neri na kogenda gusabwe school fees na ruona ende yende primary inasomete esukuru ekoroku Nyabyone abuseito ake ngaruo tukagenda Kericho ngasoma Kericho nga complete my primary education Kaptempo
primary eyore sigisi not kericho actually it's retained abwarenge nene ngaruororo ngachanga gende school ngasome school ko Nyaisa West Nyaisa West Mugrango constituency ngaruonga Nyanza bakwa they know mbamaete ngona a character yane mbamaete na kina converted teachers students kabakanyora kwa abantu soma lakini ndio bakagani mtu are degree bachelor's degree ya ororo ndime ko qualify kwenda ku apply for admission ya yugo nyagitari so ngakora bachelor's in nursing bono ngakora from bachelor's in nursing bono abuno level yane igete lakini ento ke ko kyagerete ngasoma chisukuru chiterinda ankunyo na kyoro tambe erinde somera matema good omorigirira buna koigure uyu mwishimiwa Abednego maina kurwasira makomuna moigure na basomete chiskuru ange nonye nteniga kurenda otebirenga tariga somete chiskuru cha singiri ngenchari ngo mutirigoyu kurende na singencho kurwasi kekirete ere wasoma chiskuru na mwishimiwa. I just want to hope nga singencho wasomere tobokong tulikora mwana gali kurwasi kaunti ya Nyamira wetera makongo sa akuja kwambia mheshimiwa nisaidie rota yetu kukomanya na ndo maite mna butambe bado mbacho bakumanye bache ochokera siasa chiko cha kubatanse ochokoinga ayabano no yong ayabano nki ABCD amanga ya wachete umesomea sana ukulima keturara kwanira amangana agriculture si kaunti ya Nyamira muri miorere sana mana chibarasa mubasemi mubatebinga gento bamine tika batebanga echaye no yari ngo low quality na kimwanya rote bonus yenke gento bamine tineke kwa sababu agriculture but as a governor kirogo twara manifesto yao plan chao chi county nimotara koyo so awrengera tyobo kumabuko chikonya koriororo nti nimotara koyo so awrengera tyobo kumabuko chikonya koriororo nubante kurigiro umukulimo uyu natwateba mangana quality ndubwate minerals etubwate diraba na lideria mana kwa aba extension officers usaba agriculture aba nabako mu samples cha marabaya baenda banyakonya inde bya spread kire asikere family nende nabo through that twanyo ko comment ndagera abantu bachukorera twamente konyere ndagera ba mu kurima nyorire nabakubwata oni akane school fee school saba ntete korokya bagakabana kimwagosire mwangire okonya abantu baito tikancenso bine gijana with the ideas chingeni edit tunya okonya abantu bari banyako enere kogera bono wansi ko export even ibinto birubichi factory so those are ibintu byane ndengera tingo chokora se county ya Nyamira. Okay mheshimiwa county ya Nyamira ainu munyagitari nagwenta okoro shaye nchengo nyirukane chive asenjo kirabare tata sha ina kagerto ibintu ko chenchi byarenge lakini ari mwako ndagacha anachire kiara mwako yaga watana ki intete inimbwata sha nini ncheket usinere gaiga so mwako egapiri bakanjenga mbobe mwako yabo ni abutogete kiara it is emergency mwaka ko rata gakikiara yani yaoreki kyabuto mwako ko kandira bagoteba nabakobe testimony yani ngaro ngento kirike kandu ngataba shaye konye korega so bwende konye gitari bagotebire kadi yawo nigegere ekorega immediately ngarushye basana mu konga mwakanira eda chiko ara chikora konye shaye problem bwata ne project yoko sokchibesa nende gete kimwaro 11 billion ninja kodaki nja sirete ba muntu tayo benefit like no eba gotaba no benefit the management na kile kintu kiasha is not working. But again I know more sae kurase county ya Nyamira anda ketinaro no na basaye bagwesokia ukwanira ya kawaida why is it that abasaye kurase county ya Nyamira anda kemwirite insesana samangana yoko gorra county government ningi gitu akorete usengi gitoko sire tutegutenena tweruanerere nana mweshibo karoga saine koira ne libolilio yonto kenende tonte ayebuno musaye abyu sana gente getanga ni mutara utara enda kuburi chikura oiko tuara chikura chiko konya
bono ntete kote yo antu aba Simon banyamira ase ngencho mete abaka babwata maskani abangine babwata maskani bono barabumanyete aba bagaka mwenzao kachire ebakoratega maskani ari bakora ke bamwagire chikura lakini aba tata baito ke bibuga ati ekadi biyake chikura bono nimbwa nintete kutwara movement gochikoeta nyamire ngima ile gochiko konyuria basana kinto bwante kubwata ente kikianchandira matuka mangi sana nende na kikiagere na atene ki ebijana ebintu byonse byanyamire ne byeito ebintu bikonyamira gatudinda mabaka none serikali nyamire tukonyora neri mwete bakwire sample yebichana bike atokoirana ntukwanire amange anamono unyara kwa kogotebya abantu be county ya Nyamira action. Mori karibu sana ensembili yomwe yukigima cha studio batebya mchenguru kwa ndamura kimbwate omoni yo gochya ya usogenzo ya ikirugabana ubika ya mira ogochongera kana abasaya sana bateba bagukora kikuru wanyaranga kidogo habana kazi wesoki at least impapwata sibagutamira. Asante seli swali elio and mina nche kijana se kurwa se county ya Nyamira ige trend rugusi baro kiriko kutwara talent batekiri over Kenya na abiri ngo babwatereri bana urigere abasani urigere iki comedian iki nyinge chikurugusi bono as a county wose music yawe igereke gusi lakini kwanya batamire uki Nairobi asibaranya konyore support e county ne bwante ko support e vijana in terms ndende kubori umurari igo Nyamira muntu yemate gutuma mupira Munyi muniambie igo Nyamira muntu yemate gutuma mupira ngai bagutumira umupira ndobande gutwara stadium kwanye ko we stadium iko kumanga stadium muno mushibi wana kibora twari stadium onye mubwate pare ya honest bono na kiondo university wana mwate aba kwanza mushibi wanga yebi ndone nakina watana ki Nyamira county nebwate problem na muntu tabwa utaruchine Nyamira county nebwate problem tima yetu sinataka tubuja bwa Nyamira egentege tangani aba youth yaba mbare ase bago trainer each stadium osikuru kire manga stadium kuri ya jagata karo suchibesa ya sokiri igo chire chinyinge stadium nyanya koraki ditu koria rero igamunang koiro boga ndop for resources in ndo stadium ya koraki na tiga ndibanya karo sibinga mushroom things ebisumu geteka njenda ro standard stadium asomu Nyamira studios bakonya ko produce na materaba asige njene kichanja support musicians no isa nende bichana bidega sa most of musicians na bawo tana kina ba support sana na ndedi ku supporting aku camera igon konyora nkogete igonde kichana abantu batakante kare CR and B lakini oisoko soe no negari ya nekera nkogendi ndira matara igusingoroki asinge njomba njete lakini babwante ko matembo sato babiri ni create environment saba aba maybe comedians musicians n'abantu bagokora athleticism n'abantu bagwa ko mupira erinde banyara gwekonya kurugabo so eri ne bintu ngochokora lakini tunyakora bintebe ko ba advisors we can't wala baka bakaiga bago chotwa deva because na experience no kare na kare no kare taki no keganeti so you see about your take 90% of my government nende kurugabu asinge made easy availability se county ya Nyamira nkoro mna archive Nairobi yes o na Nairobi gari youth no konyo bakora no baichire bono Nyamira ende banyara we konyera egento gya kabere no wata abantu bati manyapa up to this day ndubati university Nairo ya Nyamira ese ni leaders baina na bali bangusananet tro monda gateba tegitebikwa ase ebun honestly ningira rwanere ase kwende uchikobe kwa singe interest nchebuno keroro mate that's why now tataki
this wali kwambo tanga inki perception y'abantu gendo bwe MCA gendo bwe MP tinta tibinte ebyo igonta te kobe county manager not mugrango na weke constitution not mugrango that's not my interest. Interest yane ne bintu bibenya mira so long as into nakebe mete imere kere anda nyamira county uno ino moko it plays a role abantu mai understand it's not about kogenda gusoma university abana kare bago chororo abantu bawunchukana na rental build rentals nyamira nigego kina rental build rentals nyamira nigego kina it generates income. It generates income. Bono umuntu bono ubeke university gari inchenko bono umuntu bono ubeke university gari inchenko mnyoka nganse kwagacha chire nyoka nganse kwagacha chire ndo cyane jire chinki jire kiye wa benefit kuroro ndo cyane jire chinki jire kiye wa benefit kuroro bono no chibinto tayoti kubekore kuroro bono no chibinto tayoti kubekore ngorosiri tunbarie ngwa tayoti kubekore bono no chibinto tayoti kubekore ngorosiri tunbarie ngwa tayoti kubekore chibasari ngorosiri tunbarie ngwa tayoti kubekore chibasari chisomi abana have you done basari chisomi abana have you done that nteta abantu bari banyambira bandoche chisomi abana have you done that nteta abantu bari banyambira bandoche ba hold that nteta abantu bari banyambira bandoche ba hold Abednego Maina ba hold Abednego Maina. I am sorry if you will be old in that field Abednego Maina. I am sorry if you will be old in that ninito I am sorry if you will be old in that ninito konyo to can in that council of lawyers ninito konyo to can in that council of lawyers bako explain neki I want to do this konyo to can in that council of lawyers bako explain neki I want to do this bako explain neki I want to do this is it right, is it against the law, is it right, is it against the law panga wote serikali ya ichikoba ya is it right, is it against the law panga wote serikali ya ichikoba ya wote serikali ya ichikoba ya mix but now tena ki 90% of my government mix but now tena ki 90% of my government ejo tware vijana erinde but now tena ki 90% of my government ejo tware vijana erinde no simple the first emiake tano yoka toro no simple the first emiake tano yoka toro sirieta this country and then cross international abantu tana kamurankare abantu tana kamurankare ka tenenete akabe gavana Nyanyamira ende ga transform ka tenenete akabe gavana Nyanyamira ende ga transform county. Okay, ka tenenete akabe gavana Nyanyamira ende ga transform county. Okay, Mheshimiwa Abednego andake twara kwani ya uyukurige kirogo ni uyukurige kirogo kyobo gavana county ya Nyamira okwane kyobo gavana county ya Nyamira okwane no mu akiekura kyobo gavana county ya Nyamira okwane no mu akiekura osomwa no mu akiekura osomwa nanchi we county ya Nyamira andake kigetanya kware osomwa nanchi we county ya Nyamira andake kigetanya kware kana se county ya Nyamira nande nanchi we county ya Nyamira andake kigetanya kware kana se county ya Nyamira nande ninka kana se county ya Nyamira nande ninki kyagosugumete mbaka ugachiya kolige kirweki yakyo ninki kyagosugumete mbaka ugachiya kolige kirweki yakyo bogabana ninki kyagosugumete mbaka ugachiya kolige kirweki yakyo bogabana omont abo Nyamira bwensi ndigerereti kuruse county ya Nyamira nchak asengenjo wa matuka mange intuna nchak asengenjo wa matuka mange intuna evijana tuka mange intuna evijana twabaire ribaga twabatana kiyo kitokorere gas twanyo evijana twabaire ribaga twabatana kiyo kitokorere gas twanyo ribaga gutumisa twabaire ribaga twabatana kiyo kitokorere gas twanyo ribaga gutumisa bari ribaga gutumisa bari ka bayiri babo abana babo nainde banza kutuy bari ka bayiri babo abana babo nainde banza kutuybera nekerere ka bayiri babo abana babo nainde banza kutuybera nekerere yebigeni bera nekerere yebigeni nna kitora create nimaite ntonya gotaka mechu ya sekuru yebigeni nna kitora create nimaite ntonya gotaka mechu ya sekuru chikuru national government nna kitora create nimaite ntonya gotaka mechu ya sekuru chikuru national government na kitora national government na kitora intuna abanyamira tora eroseri chibese chitu intune na kitora intuna abanyamira tora eroseri chibese chitu intune
Eine gente kemongo intuna banyamira tura roseri chibes chitu intune. Eine gente kemongo chuligari, eine gente kemongo chuligari, tachina se chunya gotogonyera. Mwachine nyagitari mwana kimogo togonyeru, gochuligari, tachina se chunya gotogonyera. Mwachine nyagitari mwana kimogo togonyeru, gose tachina se chunya gotogonyera. Mwachine nyagitari mwana kimogo togonyeru, gose na kya banyagita ba. Tindiko back to the national park. Chibasa chiri, according to park. Chibasa chiri, according to me igochi NGDJ serikali yatumikite kumokonya impeachment ya kana senator kuru NGDJ serikali yatumikite kumokonya impeachment ya kana senator kuruga bono chikaira nigu in a way that were very harmless. Yani yekire nyamira baite umurati ngota yeke nyamira ba lose hope pakumeta na muntu nakora kende yonzi is normal mo. Yani tu akori impunity atenenire mune kijana Kenya mira ntete mondigereri yani tu akori impunity atenenire mune kijana Kenya mira ntete mondigereri ga munene mondigereri njenanya koiba gintu kya muntu ndi bwensi tinkunyara koiba na inde tikunya kurusirio kore nyagitari ndi divert resources yae inde ntiko konyo mungu kura mumbu atoko boko ntemango mbu atoko boko mbara oseririeta na ntwero oseririeta tobe proud na ntu iburu tunyamira. Asante sana morigerere gakwerera ngona kuburia na gusaba ikura yawa yo mwaki okura imeye county nyemera kura sichi bunge nyemeye county yo na gukwanira anemono ayuara achi gukorera abananchi aba nande ukoyigwa nga notagete kuirana nande okwanira ali kweba karibu sana